Hello guys, welcome back to Zogam City Channel. Amasapen tah tuni nikho ipi hin bol kit diu tam tile. Enge guys, kolkang te nga an nga kimat, kolkang nga koima chan na. Nga amat doh thei lou na a, keiman nga ka ga mat doh. Hiche chu vadung chu, chini kho chun, ka chang seh ka hi in, camera ila ding um pon sung chunga ka tun ji hin na. Ipi le tuni nikho hi, hiche lai a, akichih thei lou jeh a chu tuni a hin bol diu hile. Kolkang vadung jong ka hin vetsah ding ahin, kolkang te hi a story jong themcha cha themkhat khat ka hin seidoh ding hi a tuni nikho hi. Kolkang te hi, a video ho, a lim kolkang vadung jong hin vetsah diu hin. Vai khat vei ga dom sang jep mo. Na khut nin ga dom mo. Ti, vagom ho ga veu te ipi hile chi chu vagom lin ham neo ham chi chu. Vagom lin, lin tah khat ahi na. Ahivangin neo khat asuh tai. Ipi jeh a vagom hi khat, masanga chu len tah hi a neo thei a ham ti ahile. Hop thum a kisuh uva hi o kolkang te hi. Vagom thum asuh hi tai. Ipi jeh a thum suh ham tile, hiche story hi neo khat hi ina ngainom diu jong ka tahsan in. Kolkang te story hi, i ga het diu chu. 1948 kum a chun. 1948 kum a chun, kolkang te le Tuiva te, Chalva te, thum hi ana kidou u ahi. Thum hi ana kidou uvin, hiche a kolkang pa hin vai ana hop ahi in, ahile kolkang pan vai ana hop na a chu, a vai hop dih lou phat na chu, a sopi ti ding ham na. Vamit le, Tuivamit kiti na. Tuivamit le Chalva pa chu alung ahang lhon tan, vagom dang ana sat lhon ahi. A vagom sat dong tuni a video a hin vet diu hi guys. Lungneo pou te. Ok, ipi hile tuni nikho a video chu, i hin pat diu ahin, apatna a konin chaichan ve ding tepna kahin nei uve. Teng le kolkang vadung, iti ti hi jem, hiche hung kipatna hin ana lang hin na, nga sei ding jou lang ahin, jou lang a tua hi. Themkhat phai lang hin ka ga che jep diu hin. Kolkang vadung alet dan, aneo dan, ti ho chu na. I ga mu thei na diu a practical tah tuni nikho a hi viewers ding ho, nangho ding ho gelna jal a keiman jong genthei thu a tuni nikho a hi. Ka tahsa itchatna nei le hela, ngapchatna, kichatna nei le hela ka che jing hi o. Ahivang kolkang te nangho nang nei gel them un lang keiman thil nangho ding suhsetna nei a hung ka hi pouve o. Ahin le la, nangho joh hi promote bol a kei hi hung ji ka hi o. Hia nangho ka promote bang uva, nangho nang nei accept pi uva, sa le nga, nga ho jing jong koidoh thei a, mi sang sang a man thei a nei koi ji u nang na chunga kipa uve. Abana video na ve jing utin, hoiten kem ka mo na. Video chu hoiten apatna kon chaichai in vetpi un lang, tuni nikho a hi, molmo tah hi jong le, kolkang. A story toh neo cha cha chi, i hin ban jop pe diu hin na. Chi chu hin tin, ale, video chu apatna kon chaichan na ve jing leu hen, ijakai kichi, chana hin mu diu hi. Tun, kini, kipat tau nge, ale. Bai te ho, sopi u le nao te ho, na ve jing utin, kolkang vadung chu ahin, tui um lou lou na jong ana um tan, hop thum in na kihom e kati chu, tua hop khat na. Ana ve peh u hitin, na che peh jing u hite. Hop khat na, ipi jeh a ana kidou uva, hiche chu, ana kisem u ham ti jong chu story hoitah a, na. Next video a dinga story hoitah hin sei diu ahi. Chilai hi, ahitai vagom neo khat na. Hilai hi, Tuiva kitin, Tuiva chu ipi jeh a hung kisa ham tile. Ava neo, na, Tuiva neo khat na kisa in hi kom lai. Ana ve peh utin hilai hi kolkang ahin langa ho vagom khat. Hial lam peh ho khat ache kit na hi na. Thum a hung kisuh uva hitai. Hop khat chu hop thum a hung kisuh ahiuvin. Hijeh chun lai kon kicheh then na veu te. Tua loipa naopa umna khu. Kakai, Mister Kakai hin ma he. Kakai umna lang khu Tuiva ahin. Hilang hi kolkang ahi kit in. Ve le hen ana set not dan hong kolkang te thilbolna toh hong hi. Hin mu peh diu hin nasa na nasa jing hi na. Ato lang sang khu ka hung che kit ding ahin. Vet nom tah tah hung ding hi. Tui gim nei mong mong chu ana hi chu kiche in na. Ipi hile, vagom len ham, vagom neo ham, vadung neo ham, vadung len ham ti pa chu, ahe nom tampi in um jeh uva chu, tui kha lai ahin tui vang akang e na. Hijongle ato lang hi tui ichan pha em ti ho hin vet diu hi. To lang hi mun len tah ahitai. Hilai hi vagom khat na akikhen nau chu hi. 1948 kum a, 48 kum a na. 1948 kum a chu hung kidou uva gal hi hung che uva amaho insung khat na ucha thum hi hung kikhen doh ahitauve na. Hung kikhen uva, lai kon a hung kikhen uva, bah chom cheh a hung che khom ahiuve. Langa bah khat chi in, langa bah khat chi in, langa ho bah khat chi hi na. Ipi hile, hiche pa jong chu hin mu diu ahin video chu, ana ve jing utin, thase louvin patna kon chaichan na ve dingin tepna kanei uve. Tu chun tuiva ka thum in akikhen uve, ucha thum in akikhen uve ti chu. Hikum lai, akhel lai a kho vagum khat hin sem kit u ahi na. Thum a akikhen uva ahitai. Ahivang thum a akikhenpi uva thakhat na hung lungkhom kit hen ave jing u toh. Kahin lah peh ding ahin. Joh a chu akhat na tuiva chu ive tauvin. Masanga chu Kaili, ina het diu chu Kol Hindu Kaili te ahi, keiho langa, keiho gam langa hi Kaili te hi Hindu ahiuvin, limsem thu mongphung them ho ho, ehsan te bang bang chu ana hiuvin. Ahinla la amaho hi nung lai tui nehna ana kilau hin. Tui nehna tui bul chu ana ve leu hen, hiche tui bul chu imu diu hin, hiche paka a kideng ahin. Jou langa paka hin den uva, lai bula kona lau hin. Ho sese jong Kolkang pa asuh lunghang, amaho hung kigal. Chulai a hung kigal phat uvin, ucha thum chu hung kigal phat uvin, atui bul sese jong asuhset peh uvin abonchan. Hiche songban jong aphan u ahin, gah ve leu hen imu diu ahin. Mihem khut su. Songban kiphan hiche jong ho sese jong le chehpeh u ahin. Tui che ho jong tui la thei lou va um uva ahitai tua hi tui. Ijakai hi. Tui jong amu thei lou ahitai, na ve u te. Sangsot mong mong thu ahitai na. History hi sao a sao hin hiche story mong mong story keuseh hi. Hin kisei ding hin hikum lai ahitai. Tuiva vagum thum a ana kikhen nau chu hikum lai hin ahi. Kum lai mun ahin ting le, atolang sang hin ache peh kit leu hen, vagum ni mama ana khen kit u ahi. Na, hiche history hi sao a sao hi. Hiche lai va hi, hi kit le, vasi ti dan, ti ding dan in um tan na. Vasi khat chu tuiva ahin, tuiva mit tiu tin na. Vamit chu ipi dia sao ham ti kit na hile comment a nahin pe diu, nahin doh kit diu katahsan in. Ibola tuiva vamit sao ham tile neo khat ahin, hibang a mit tabang bang tui thi thei lou, hing thei, thi ngai lou. Hiche apinu, apipa hi tui hi akan jongle tuiva pa toh laiya tuise hi thi ngai lou ahi ve na, akang ngai lou ahi ti jeh a chu, thil kidang khat ahi. Alungnat lhon jeh a amani hin hikum lai chu ahitai na. Tuise ahi chi. Hiche lai tuise hi ipi jeh a hung kisa ham iti kit na le nahet diu chu, 1948 Indian Independent mu jou, 48, 47 Indian Independent mu hin, 48 Independent jou jet na chu, hikum lai a hi amaho hin war ana nei u hin, gal ana nei uva, agal neina mun uva, vagum thum a hung kikhen uva, chom cheh hung nei u hin. Hinla ama tui hi ahin dan hung ve leu chun, anetna jong mu pouvin atin, thengset valset jeng hilai tuise hi. Ase ipi jeh a kisa ham tile, hiche kum lai vagum hi gimnei mong mong hi. Masanga chu pupa teu chu hikum lai a mihem hi ana ha thina khat ahi. Hilai hin mihem ha thi in, koima hi jan noiya hi gamo pel thei lou hi lai hi tu chana hi. Kei jeng jong jan noi in kache kha poi. Ei chu agimnei lheh in na. Tui gimnei, kol gimnei, kol kang gimnei kiti pa chu ana hi tahbeh ahin. Hikum lai lah ho ve kit leu hen. Ana lang lah ho kiham khat. Atui jong ngah ve peh lang tui chimset thing jing a. Ase ati hi a, tui hi mi popo hin achot ngai lou ahi. Ahinla la tuni a hi tuise te kei, nangho promote bol a, nangho seipha le, nangho suchoi a, agam nei nahi nau jong kahen hinla la. Nangho gam, nangho thil suboi a hung kahi pon, nangho promote, nangho tabang, nangho tuise hin, tui vamit hin kol kang te nahiuvin na. Nangho hi seipha a na, min supha uva hung kahi joh e na. Ti chu nei nahetpi uvin lang, ting le. History chu themthem a, story chu hin seipeh diu ahi. Ana chepeh jing ute, che tuise chu ana hitan. Hung long kit na lai a, kol kang vagum khat hung so kit ahi. Apinu koma hi hung kimat kit thotho uva ahi. Hung kimat un tin lhanglang peh a khum vagum khat hung khel diu tai. Ahung khen kit diu ahi. Hiche jong history sao tah umna lai hi. Chom langa kahin sei hin, athusim hi. Agimnei waterfall umna lang jong hi nikhat so hin bol diu ahin. Waterfall umna lang hi aga jou tan, chi ga hah jep tan. Hijongle, nikho khat mama kahin pai ding ahi. Video vet ong thase pou tin, kol kang, vadung chu ana ve jeng ute, mamuli ahipoi. Aneo ahipoi, vagum neo behseh ahipoi ti chu kiche in ga vetsah ute. Ok, ok. Ana ve peh jing utin, agimnei kheh jing tai, ahung gimnei cheh cheh jing tai na. Ipi le kol kang te, Ima suse dinga hung kahi pouvin, kasei tah bangin na, nangho nei gel them un lang, lungmong thamong a chu ikihou diu chu himai jinge, ipi le Kolkang te chenna umna ho jong chu ana ve chu jing, ipi chu Kolkang vadung chu hin a vagum hong chu, thil um hong vagum hong ga ve le hon songpi chu lai song um jing jong chu. Itang tah hi. Khang ijat na chi hitan hilai a um. Hiche khun ipi kou diu ham le hiche song jong khu. History neitah, moral neitah khat na hi Kolkang pa hin ana tun ahi. Hi kum lai a hi agal ahung kidou a chu, vagum khat na ahung lhah uva tui hi ahung len mong mong ahitai na. Tuise le Tuiva, Tuiva mit na. Amani ucha tinna a chu hiche song ho hi ana tin, ana pil hilai a hi. Kolkang pa hin amani hi hatsah lou titi a lai a hi ana tinpi hin, ana tinpi hin, ana tinpi, ana tinpi in hoi kei chan. Hiti chun ana chepi jing hi kum langa ho. Vagum chu, Tuiva le Vasi chun na, Vasi ti chu vadung phalou chun na. Hiche chu langa ho vagum khat ana kiso kit in hin, aso kit in hin le la. Ana so vangin alai hon adei bang ana che tapon hilai a Kolkang pa hi. Amin. Father ti ding ham pa chu ami ana hat jo tan. Ama ana hat no, hat na hat jo jing jeh chun. Hiche. Ama hin hiche hi akhang khang a hi. Kolkang te ana pu hi. Kolkang te kipa um e. History jong chu sei tham kham a ihin sei ho chu. Apan a khun chai chan na ngai leu chun ijakai hin kiti ding hi aban na ve jing ute. Mun hong chu hoi thei mong mong jing. Tua hi, Kolkang vadunga chu khat a kal nau pa hin nga hin koi hin nasa mong mong e. Hung koi ta, phaten koi ta. Tei, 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 nasa mong mong jeng e, ba, len mong mong e, boi. Lai hin sung chung la koi ti mo, len mo e, tu. Ba, len mong mong jeng e. Wow, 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 nasa mong mong jeng e. Hi, na thim mong mong jeng e. Ma hi nga koi lama jong hi experience mong mong hi neo vang a hi. Kolkang te jong hin vang le phat thei jong bu hi, naopa jong hi. Hello, Kolkang te na damdam u nai mo? Kol ina vetsah masanga hi kum lai Kolkang ina tiu chu. Veu te tu hin muchi chu. Ana lhah chai uvin muchi hung don a hung keh bang a mit thet thet jeng tauve. Ana veu te. Chuni hi. Acha, nasa mong mong. Ba, len am kati chu. Kho he na. Vang phat thei don na hi. Kolkang te hin vang le phat thei ipi lhon hi. Eini. Cha he. Okay, okay. Tua hi ka naopa hin koi kit ding hin. Hung koi doh jing e, ama veu te. Hin boina thim tei teng e jing e. Aneo vang chun na. Aneo thei vang a chun tui ding ahi ho chu tui bep bep ahi. Hello, golte ho, video chu ban jop ana vet peh jing u hitin, ana ve peh jing u hite. Hiche tua kahung suh lhon ahi kum lai vagum tua hung suh pa hile. Ana kisei tan hilanga chun vagum thum in ana kihom khen uvin. Alhang langa khun nong vagum ni in ana kihom khen nalai ve iti pau chan hung hitai. Hilai vagum chu Kolkang, Tuiva, Tuisi hina thum hung kigop khom chu lai hung hitan. Abana hiche kum lai vagum hung ave kit u te. Ipi tam tile lai hung vagum khat hung kit tai. Chalva ana kiti kit tai, Chalva te ana kiti kit tai. Hiche lang khun ahi kit tai, Chalva chu. Ten che pe Chalva ana hi kit in. Hung nai doh mo bai. All ten, pen lang na. Vagum nong hen len te tan, vadung nong hen ve pe leu hen, vet nom nom nong an um pe tai. Chita vagum che tan, hiche lai a hi. Kitoh mo ta hiche langa chu ana lhat khom vang uva chu, ana kigal vang uva chu. Khang hung che, hung che jou nunga hi. Tu khang langa hi, kitoh ta pan hin la khom uva, gum khat na hung che khom hi tauve. Hibang khat na chu, eiho Kuki nam mite ho jong, henge, nang phung, kei phung, nang tribe, nang tribe, kei tribe kiti to louvin, lungkhat thakhat hiche tulai Kolkang thusim iga jao toh kiton in, hiche ga ve khom utin, ana langa chun tampi vagum chu, neo khat khat achom chom in gal ana nei jeh uvin, insung khat na. Henge, atui che tam ding ahilou le ham, anom tah a ama zalenna, ama thuneina a che ding tui chu mun khat na vagum hoitah a che ding ti chu. Ana tup jeh in Kolkang pa chun asopi teni ana khen lo tan, asopi teni in vagum chom chom ana sem tan ahi. Ahile vagum chom ana sem le tua hi ipi ti tam tile. Ajo jo na hung che khom, hung che khom kit uva, akipun khom lou ahile. Leng hi jat chom um ahin, Eiho India gamsung ti jongle East, West, North, South, leiset kol ning li sunga hi, kol, vaipo hi chom chom in, sahgam Kukiland gam langa jong, Koubru mol langa jong, hoitah tah a panna la mi jong ana um kit in. Hiche lang gam a jong hi vaipo ana um in, ateng le hilang gam, khulang gam a vaipo ana um kit in, hilang gam a ana um kit in, hilang gam a khun ana um kit uvin. Tabang a chun gam vaipo chu ana kihom uva ahi jeh chun, tuni nikho a iga vetdoh thei diu chu, Kolkang history story in neokhat ina jah nau hi. Tuni nikho a story mong mong isei u ahipon, ipi hile video a vagom kamu kha hipoi. A vagom akimu poi. Nei hin vetsah un ati jeh uva chu vagom keiman guys, tuni nikho a vagom kahin vetsah ahin, hiche Kolkang te thusim a ga hetdoh thei chu. Ucha chu thum ana hiuvin, thum lah a chu Kolkang chu apao chu len pen ahin, ucha le cha ni anei ahin, achate ni chu lunghoi mo lhon phat na chu apa chu ahen uva, mun chom chom vagom chom ana sem mang uva chu. Ajo jona amaho akipa cha thum chu akipumkhom lou ahile, agal u ajo lou diu, Koubru langa pa ajo lou diu, ateng le hilang gam a, Bangladesh gam side na, Arunachal gam langa um, hilou le hilang gam a um ho ajo jo lou diu tai, akipunkhom uva, gom khat ana sem kit u tai. Hilai hi Chalva na veu te, Chalva te jong hi. Amaho lah hung jao khom ahi tauve, ti chu ga het thei diuva chu um ahi, history thusim neitah ahi. Hiche Chalva vagom hin Chalva te jong hin leng len khat ana hiuve. Chalva te jong hi anah langa hin nasatah a hi kidehna ana nei u hi, kidouna ana nei uve. Ahivang ajo jona Chalva te, Kolkang te ana pangkhom a pankhom hatna hi ti pa, unity is strength ti pa chu ana mankhom uva, unity is good na, kipana, hatna ana hi jeh chun vagom tui na veu te. Hijeh chun khat in ana lungkhom tauve. Okay, okay, hiche Kolkang vagom chu ana kiti tai. Abon in Kolkang vagom ana kiti tan ahi. Na, chan chu tai guys. Ipi le na ve jing un lang video akichai ngai jep pon. Ipi le vagom ho dinmun ho kahin vetsah peh jing ding ahi. Ole, pao me. Hello, loi le gol le paite, sopi u le naote ho, nabonchauvin chunga kipa thu kahin seijin, abana video hi na ve peh jing ute, patna kon chai chan hiche Kolkang vadung chu ahi tai. Alet neo na ve uvin Kolkang vadung akimu kha poi. Nei hin vetsah un nati jing uvin, tuni nikho a kicheh thetna, nolna bei, boina bei hela, option bei hela dinga video chu kahin kap ahi. Story jong them them in neocha cha kahin sem in, hiche ho chu eiho nam sung dinga jong vetton thei tah khat ahi. Kolkang te thusim a kona kijildohna thei tampi jong ana um in ahi. Ana ve jing ute. Hiche ana che peh jing in, vagom hilna len hi tui hung let didi teng le nasa mong mong jing khat ahi. Kasei bangin, anah langa chun gal ana nei uvin, agal louva hung kitoh mo uva tua hi. Amaho jong, thilha te jeng jong ngaisahna nei ten kitoh tah in hinkho le phat ho chu ana mang khom tauvin ahi. Hibang khat chun nang le kei jong laijon khat hina jal a, nang kei ti um talouva, lunggel khat, tha khat, nam khat, thisan khat tia pan ilah khom lou leu, khonung teng le genthei hahsatna tua sanga ihin thoh diu jong mu ahi jeh in, hiche ithoh louna tena diuvin, vagom hiche Kolkang history neo khat khat iga seikhom, iseidoh nau chunga kithah la utin pan la khom ute ti chu kahin tep nomna ahi, keima Zogam Sihtui channel hin. Imacha bol theina nei hih jongle, viewers ho nangho support na jal a hichan, subscriber ho nangho jal a Zogam Sihtui insung mi jong ihung machal jing uvin kakipah in, tengle nangho jong Pathen phattheina chang un lang. Tuni nikho a Kolkang te kahung kalsonna hi, kei hi nangho deh ding le, nangho seise le, nangho dem a hung kahipon, nangho seipha ding le, nangho a kona kajat kanam mi, keiho insung mi, khosung vengsung gamsung kilungtohna khat kanei theinauva pan ding le ti chu, henge. Hiche ho gelna jal a chu hung kahi bouvin, ipi le nanghon jong vang le phatthei neihin boh jing jeh un jong ijakai ahung kikalsang jingin, hung kikaltou jingin, agam le go ho nave ute, guys. Vagom hi tua hi khal sung lai ahi jeh in tui hi nomtah a kiho thei hin. Chu hung hi teng kiho thei ji tapoi. Vagom len mong mong khat ahi jeh in na. Tua hi Kolkang te hi athusim hi sei ding hile, paper a sut ding hile, dista paper khat khu kichai mai thei hi. Page khat hilou, dista khu set khat kichai mai thei hi kijih le. Sao mong mong jing khat ahi. Hiche ho jong hi masanga chu kong them neocha cha lai lah hi phai plain jing hin tui adim jing ahin na. Lai lah hi kakoi jiu ahin. Hivang tu lah hin ana kihongai tan ahi. Li ho hi athu, athu thei hi gavet ding a chun, dong khat khat la kilom hin tol kimu jin iga chun ahile dung khup dih dih chun apha hiti jat um tah khat ahi. Ahin ahi. Nase mong mong e guys, nave jing u chu. Kolkang te chetna chu ho hi tui hung flood na hung let teng le akimu lou hitai na, tui bou kimu hitai. Ho lam teng hi la koima akivah thei, kiche thei kium ji tapon. Pi la gal, ka gal vet tho jiu hitai. Nase mong mong e loi le gol te ho. Kolkang vadung chu chi hi ahi. Comment section a Kolkang vadung chu hoi ham, vadung hoi ham nati diu hin. Amasa chun keiman kachang sia kache le camera chu dei bangin akikap thei pon, song chunga itun le genthei tah na. Abang le i phone koi jong chu hung kile lhah kom ana um jin ipi hijongle. Eihon hiche history ho hi neo khat khat iga het uva, vagom ho iga mu jong leu. Thil phachom khat hi tia chu kigel jia kahin sei hi bouve. Ipi hile hiche video hi apatna kona achaichan eina vetpi un lang. Lungset in support bol nailou ni hi kha jing le Zogam Sihpi channel neihin support diuvin hing uva kahung tauve. Ijakai video apatna kona achaichan eina vetpi ho jouse, God bless you kahin bol uve. Pathen in phattheina boh cheh tauhen lang. Video chu, tuni nikho video chu khatvei dingin chan hin, avadung video chu ana ngah phot hitin, ipi hile, subscribe bol nailou ni hi kha jing le lungset in neina bolpeh in tin hing uva kahung tauve. Kakipah e Kolkang te, tuni nikho isei chu themcha khat hijongle iseidoh nau chu ajeh chu sautah ahin, thu sautah chu a video lah puma sei jeng chu thil hahsa ahi jeh in, story mong mong a tuma hin sei ding kati jeh in, ana ngah jing utin, next video a next content ding ana ngah jing utin, kigo jing ute ti chu tepna sangtah kahin bol e. Hiche Kolkang vadung chu ana hi len mong mong jing ahi, tham jing ahi. Ave ute, hiche hi. Tua hi tui khal lai mong mong hi, a tui hi ta hi themcha khat khat lung hi. Hivang tui chim, tui thin dan hi ave leu chun anoiya thil ho jouse kimu jing ahi. Golte ho nasa cheh cheh jeng e, Kolkang songpi, Kolkang te hilai a hi na. Kolkang pao, apao hi masang lai a chu hikom lai a hi Lamka hi akijam jin ahi na, sofa set te bang bang hin masanga sofa set ho te vetsah tauvin. Lai a hi akijamna jong phaten ga ve ute tong jeng ahi. Akom dan jong phaten ga ve leu hen. Nasa e ta hi lai a lum a, alupna bang bang len mong mong jeng ahin. Lai a hi lum ji ahin. Na. Pai ta chang sia kijamna bou hi o lai. Lai hi apumpi sese umna ahin. Lai hi akeng hung goi lha ji hi. Ken na ve leu hen. Chi then an hin mudoh hin. Hung ve pe te. Khu. Chu khu alupna ahin. Chulai hi akeng koi lhahna ta hi. Keng ta hi ga akol khum a langa ho, lai ho kol ji songpi khu ga akol a ta hi. Ta khu na ga akol a imu ji hi o. Nasa na. Kan koi ti ding, hin na ve hin te. O, ava ding koi ta bang. Hello guys. Ini lo nai tu hin. Ka kahin tu hin. Wow, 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 wow. Na ve jing bou nom e. Koi tabang ka deh kikana jong na. Asa. Ve te comment hin bol kit nom leu kho te hi. Sap dang na nei lou ham, phone dang na nei lou ham, ti vang ka sei nom leu kho hi, tua vang a ve o sa ti kho ni ka. Hey. Hey. Sei le sei te. Ka tu brasa kap te hai. Friend ho. Tua na, chi ipi nga ham nahet uvem, ngasung pang beh di dan hi. Kihon ngasung pang beh tiuvin, ngasung pang beh ang kipui don hi. Ave o kipe jeng nalai ahi. Pana kun chai chana ve ding tepna kinei je, guys. Koi tabang hiche YouTube channel na ve a Zogam Situi, Genthei Tangpao channel na ve jousen, jousen in like, subscribe bol nailou ni na bol dingin tepna kahin nei je. Ave ute chi ipi nga ham ti chu nangho langa ipi ipi nati uvem, ilang lang area Nagaland, Kukiland, and Assam, hoilai lai muna ho na, ipi ti ti uvem, keiho lang ho langa song pang be kati ho si na. Nge. Kolkang vadung te a hi min apui doh ji lou hin hijongle. Story lang ho chu na ngau tin. Keima hin Kolkang te vang le phatthei don na ham na. Chan na jong blessing keiman kaboh ji hin amaho na. Amaho jong hin eiboh jong mai thei na. Phe i pi. Khabi. Pai pe khat bi ga veu te. Ti le. Nga diu anai tan. Okay, guys. Toi, khat mun khat chom khat chom khat. Ai pe chom khat la doh ding ngai na, kinga lang te ve dau te. Ole. Video hi na mu mu a hile, na vet vet na hile. Lungset in like, share, comment, ne. Bol a tin hoi ta te na. Te nge. Be ki ka nang tuni vang. Guys. Ko nang na ve vo san phet jeng he. San phet jeng he. Viewers ho ding chu san phalin ka pang a ti ne jeng he. Okay. Bye bye guys. Hello, golte ho. Tuni Kolkang vadung mu lou lai na. A vadung kimu kha poi. A vadung hui ham, vadung bein nga na poi na ti ti vin. Vadung chu so bol a ka chi hin ting le story ni a khat kan sei hin na. A detail vang chun ka sei hin hi lai. Ajeh chu a story hi atum beh a hin sem te ka ti jeh in, next content ipi hung bol diu tam story vang ni khat ka hin upload ni hung to. Ting le but ghost hunting jong hung got pat diu tai. Hung pat pat diu tai. Ipi hile. Pa chapa. Zogam Situi Tangpa. Kuki chapa na. Okay. Nei hin support cheh jiu na chunga kipa thu sei jou lou kin kong. Abana tunia ka nga koi hi, kei hin Kolkang vadunga pasal thingse khat ni khutha mo ga pai jeng sangin tia chu plus a video sem toh koma chu nga ka hin koi hin. Tua ka nga koi jong tunia dinga chana hi ka hin nga adi hitan ipi tua khat ve ga koi pan nge. Ai, kiphalam le, le na ve jing u ti o. Kana kun chai chan ve ding tip na khen nei ve, loi ti ho. Ei, ka te. Ba, lin mong mong jing. Pa di di tua, sa na se ma mong jing. Okay, guys, tunia dingin, nga koi chu. Ba. Complete mong mong na sang mong mong jing guys, tua pa vang chu. Ka pe den jing hi. Se ni jing te guys. Sa mong mong jing gel sang na. Pat thi chan na tu hi ga ve jing te su. Wow. Come on, come on. Wow. Abe. Kam hi ga ve jing te guys. Kei kam to, kei mu to kikhit na behseh um poi lit dan. Okay guys. Ana bol nom lheh jong leu hen, chena vana jong angam tha nalai in. Tua kei jong in lang kile ding kahi tan. Video hi tuni nikho Kolkang subscriber ho, viewers ho, family ho na, insung mi ti jeng tau te, laijon te. Mu nom ma mu lou tampi na um jeh uvin hiche video chu kahin sem khoh khoh hin. Chuting le, but nikhat hi waterfall lang kache kit ding hin. Kolkang vadunga waterfall a um hia, um lou ham ti pa chu. Nei het kit nom na diuvin, hiche nikhat hi kahin update kit ding ahin, hiche nikho dinga ve dingin jong na kibusa nom utin. Ating le, tuni nikho a dinga Kolkang video, vadung mu khalou lai ho, mu na ding le, hilou le, insung mi i pun be na diuvin, hiche Kolkang gimnei tah kichat um tah hi keiman jong hin kho phala, viewers ho ding le, insung mi ho ding, subscriber ho gel na jal a, ka ga chena a, nangho nang lungset tah in, hiche ka YouTube channel hi hoilai hijong le, na, promote nei hin bolpeh un lang, share na thei thei in share peh un lang, ting le YouTube channel nei tampi hon jong na. Henge, tunia dingin i video sem u chu chan chu tan te jeh hin, Zogam City channel. Eina view pi ho jouse le, eihin subscribe pi nalai ding ho, eihin view pi nalai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei, kipa e.